Hey guys, supak ngo Podumoni so kumkolo gídung, odokké ngo nolum Podumoni arasém mondir dém ngo dekhai biyé, odokké, okadu. A few moments later. Ha, Podumoni mondir dé, mondir do gate dé, kato édí kangkan pala takji, odokké supak ngo kumkol gíyada. Kumkol ngo gíyadakbo supak. Okka gígong émna duji. Tani dung dégé. Ado kau kangkan dakboji. Kanupé hojai ta. Narépé sungup léta fan sindu. Odokké déké kumkolo dung kumna. Tala té hindek tani kumna dung. Ala piching ém takai. Kato. Kabé hojai émna létakji bélé. Gísangko wé. Tili tala té kumko déku odokké udu dup jolai da. Jolai poyé, saki dup jolai kokké dangu dakku. Odokké kumko dangu da, supak ngo manam bom gelayém saki dup jolai poyé. Chala. Alu la. Jolai poyé supak. Rona. Au, kalapak dam nakap kap lagi. Supak gíkubo, manam ngoni saki jolai émtobo, saki jolai ké kuri sé kapé mane saki éla dup jolai la létakji, kala dup saki éla dup jolai émna létak ta. Kato. Manam ngoni supak kumgel gídakkubo Podumoni mondir ara sokké, dokké supak ngolu gíkubo. A few moments later. Ha gate sé, aipé kangkanpé bonai takku, kato narungong kangkusin. Odokké hédé ngo gao dé gígoyém na pura kabla dung, émpila ya ayo dé émpé gígo boldung. He, kato. He, kangkito pura appuné ara dé gíyang bol kangkan dak aipé. Kekone kesagé dé appuné ísíng amíngé dung. Donyi kokké ayop kabeng ma. Holeu nolum ngo ayopé okai la dung. Kato hém. Édé okka ticket katiko. Odokké sédé okkai lé appuné okkai bulu dung he appuné ísíng amíngé. Hey guys, kato keliko wé, édé dengue ké keliko wé, odokké he mane édé jirai ko wé, odo jirai da, tani dung, odokké okkai ma édé bulu dé ísíng amíngé kangkito, tani ko kang kelilung donyi so si yumai mulupak dé gíyada, odokké supak mane donyi la bojégé émpé gínna kama.